Assalamualaikum dan salam sejahtera semua pelajar. Apa kabar hari ini? Diharap semuanya sehat-sehat walafiat. Kembali lagi kita ke channel Bedah Coding Sains Komputer. Untuk siri ini, yaitu siri yang ke-14, kita akan membincangkan bagaimana cara untuk membuat gambar background di HTML. Oke, mari kita lihat contoh yang pertama. Di contoh pertama ini, kita akan cerita bagaimana membuat background dalam perenggan tertentu sahaja. Oke, jadi kita dapat program seperti ini. Seperti biasa, kita akan blokkan dia dahulu. Oke, HTML dibuka, HTML ditutup, head dibuka, head ditutup, title dibuka, title ditutup. Lepas itu kita tumpukan kepada body. Mungkin semua pelajar tertanya-tanya, kenapa saya itu suka sangat buat blog ini. Sebenarnya blog ini sangat penting apabila kamu berhadapan dengan program yang panjang. Tanpa ada blog, kamu mungkin akan tersalah baca perjalanan cerita dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan program itu. Jadi untuk saya lebih suka kalau kamu ikut SOP yang saya bagi, buatkan blog dahulu supaya kamu boleh baca satu persatu, tidak mengelirukan. Coding ini dia lain sedikit ya, dia tidak sama dengan membaca buku cerita. Kalau kita baca dari atas sudah salah, dari bawah pun akan terus salah. Jadi dia mesti starting benar, dari atas betul, dan dibaca ke bawah tetap betul. Jadi blog ini sangat penting ya. Oke, kita teruskan pada blok body. Body sudah dibuka, ini yang ditutup di sini. Lepas itu kita ada H2. Dalam H2 dibuka, H2 ditutup. Jadi di dalam itu ada latar belakang gambar. Oke, seterusnya kita turun bawah, kita nampak P. P dibuka, P ditutup. Jadi di dalamnya ada image latar belakang untuk elemen P. P itu adalah paragraf ya. Nah, jadi kita temukan di sini ya, yang merah-merah ini. Bagaimana itu membuat latar belakang gambar itu? Kita mesti pandai membacanya. Ya, ini sintaknya. P style sama dengan buka kutip, tutup kutip. Apa yang berlaku dalam kutip ini? Yang pertama arahan background tolak image. Ini arahan kamu tidak boleh ubah, memang macam ni. Oke, lepas itu bertindih URL ini di dalam kurungan. Disinilah file gambar itu kamu isikan. Jadi ini adalah arahan untuk meminta ada gambar tersebut menjadi background kepada siapa? Kepada paragraf ini ya, bukan keseluruhan paragraf ini. Oke, ini Anda boleh menentukan image latar belakang BR. Jumpa BR maksudnya baris baru. Ini sudah kita bincangkan di siri-siri sebelum ini. Untuk dan seterusnya semua ini adalah baris baru. Tutup. Paragraf ini dibuka dan ditutup di sini. Oke, jadi apakah output daripada program ini? Lihat di sini, ini adalah output. Oke, latar belakang gambar adalah hasil daripada H2 ini. Image latar belakang untuk elemen P adalah hasil daripada tulisan paragraf ini. Lihat di sini, ini adalah paragraf yang baru. Yang ini kan, yang ini dibuka, yang ditutup nih. Cuma latar belakang paragraf ini dia minta background dengan gambar image girl nih. Nah, lihat output dia ada background kan, dan lihat di dalam nih dia ada tulisan, dan lihat BR ini dia semuanya baris baru seperti ini. Paham ya pelajar? Contoh satu ini membincangkan tentang paragraf ya, background dia di dalam kotak paragraf. Lihat contoh yang kedua. Dalam contoh kedua ini bagaimana membuat background gambar semua screen. Ini berbeza lagi, semua screen. Jadi kita blokkan dia dahulu. HTML dibuka, HTML ditutup, head dibuka, head ditutup, title dibuka, title ditutup. Sampai di sini dia kata buat background semua screen. Jadi mestilah style buka kutip tutup kutip itu di dalam mana?
di dalam body. Begitu. Jadi arahan ini adalah kamu letak di mana-mana pun dia akan menjadi, sebab ini adalah arahan daripada style, buka kutip, background, dot image, titik bertindih, URL dan image gambar itu, dan ditutup di sini adalah memang arahan untuk background. Background untuk siapa? Untuk gambar ini. Jadi di mana kamu letakkan style ini, arahan ini? Kalau kamu letakkan di sini dalam body, maksudnya dia keseluruhan screen body. Seterusnya kita lihat dulu H1 dibuka, H1 ditutup. Maksudnya ini akan dipaparkan. Tajuk dia, heading background dengan gambar. Lepas itu kita ada paragraf dibuka dan paragraf ditutup. Jadi yang dikeluarkannya adalah paragraf. Halaman ini menggunakan gambar sebagai background. Lepas itu tutup. Habis ya. Nah, jadi apakah output daripada atur cara ini? Ini adalah output daripada program ini. Lihat body. Di dalam body dia minta background dengan gambar ini. Jadi lihat seluruh screen itu penuh dengan background gambar tersebut. Lepas tu H1 background dengan gambar, H1 ditutup. Ini adalah hasil daripada ini. Lepas tu yang halaman ini menggunakan gambar sebagai background, ini adalah hasil daripada paragraf ini. Begitu. Baiklah, kita lihat pada contoh yang ketiga. Kali ini kita akan membuat link dengan gambar. Maksudnya kalau kita tekan gambar tu, dia akan menjadi satu link ke tempat lain, ke persekitaran atau ke halaman web lain. Mari kita bedah coding ni. HTML dibuka, HTML ditutup. Lepas tu head dibuka, head ditutup. Title dibuka, title ditutup. Kita lihat pada body. Dalam body ini kita akan jumpa H1 dibuka, H1 ditutup. Jadi pelajar tahu sudahlah gambar sebagai link ni apa. Ini adalah tajuk dia. Lepas tu kita jumpa paragraf dibuka, paragraf ditutup. Coba klik gambar ini. Kita perhatikan paragraf yang ini dibuka dan ditutup. Nampak? Ini adalah href. Ini adalah link. Kita pernah belajar sebelum ini ya. Digabungkan dengan image. Image mesti ada arahan image src. Lepas tu siapa image dia? Ini nama image itu. Ini adalah nama file. Image girl jfg. Width pun kita sudah belajar, kelebarannya 160. Dan ini adalah penutup untuk link ini. Jadi apakah output daripada program ini? Ini adalah output dia. Gambar sebagai link, ini adalah tajuk. Hasil daripada H1 ini. Lepas tu coba klik gambar ini. Ini adalah hasil daripada paragraf ini. Coba klik gambar ini. Nah, kita perhatikan yang ini, dia adalah bentuk link. Link yaitu gambar perempuan ini. Lebar tertingkapnya adalah 160 pixel. Ini kelebaran gambar ini. Gambar ini menjadi satu link. Maksudnya bila kita tekan mouse di sini, maka gambar ini akan merujuk kepada siapa? URL yang ini, yaitu Facebook. Maksudnya ditekan saja ini akan masuk ke tingkat baru, yaitu tingkat Facebook. Macam tu. Ya. Jadi arahan untuk kita menjadikan gambar itu sebagai link, yang ini. Baiklah pelajar, dalam siri ke-14 ini, pelajar telah mempelajari bagaimana kita menggunakan image ini sebagai background laman web ya. Samping itu juga kita belajar bagaimana gambar itu boleh dijadikan sebagai satu link ke page-page yang lain. Itu saja pelajar. Terima kasih karena menonton. Assalamualaikum. Bye-bye.